አዋሱንሳን ናሱንሳን ጽሏያናን እሲጾሳን አማኖስ አዋናን ጽሏያናን እሲጾሳን አማኔራይት አማኔትራይቲ ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ቤተክርስቲያን አማኖጋ ካል zayti አማና ካለት zayti ጌሻ አዋቴ ጳጳሴቲ ቄሳቴ ዳቆናቴ አዋቲ አይቲ ሸቲ ምችቲ ቫይረቲ ካሎቲ ኢትዮጵያ እንደዛይቲ አፍሪካ እንደዛይቲ አውሮፓ እንደዛይቲ ኡባይካ ጾሳሰሮ አይማላጋም ቢዴቲ አይማላ ሐሳቶ ጋትሬቲ ያጋዳ ቀሰካ ኢንተና ሐሹ ጋትሬታ ሐሹ ሰሮን ጋምሬታ ጌሻ ያ ማራማ አዳፌ ሐዋራቴ ታስቤተና ማላ ሐዋራቴ ቀሰካ እስኖ ግድርኔ ጾምዳ ጾማ ቀሰካ ማራሚ ደንዳካ ሐሹ በኢሬታ ቀሰጋ ካልሊዘ ሳቴ ጎዳ ኢየሱስ ክርስቶስ ኡዱፉን ባለታፔ እሲ ባለ ገተትዳይሲ ደብረ ታቦር ገተትሪ ረተሲ ደብረ ታቦር ወልቀማ ባለ ዛካ ሐሹ ጋትሬታ ያጋዳ ኢንተነራ ቀሰካ ባለዚ አዋን ዋኤ ቦንቸትራ ኮኔ ጉትሰራ ኢንተነራ ቀሰካ ጋጋራነካ ኢንተነካ እርሰራነታስ ከተማራራኔ ባና ያጋራ ጊገተራ እከራ ያዲሲ haysa gigetara ekkara yiraitana astamare sabake debbe dangaro dang agetetta sitana raqasaka qarazan gam anay gambo deresi shintana loes topya deresi shintana loes asay ubbay ka baqalan tamar zagri ko bahay monota sinage gidana ya girin ubba wode ufaysan si ko nunara oti do dizanu ishay ubba wode nuni dosizay sitaruku bekkele qarazan gam ana inte qaseka nuni gigana o shega kana nunara isino gidiri inte kallana mala intena xosa saron sarogada ersais kallite xosay ubarado xosay madin goda yesus ክርስቶስ አስ ወልቀማ ባለ ገተትር ዲዘይ ሰፈ ወይ ቀሰካ ኡዱፉን ባለ ታፈ እሲ ባለ ዚ ደብረ ታቦር ገተትስ ደብረ ታቦር ጉሳይ አይጉሴ ያግዛድኮ ወልቀማ ዙማ አይሰቀሰካ ወልቀማ ዙማ ግዶ ወይ ቦላ አይጌ መረትዳይ አይጌ ሃኒዳይ ያግዛይ ሳይንተና ባለዛ ምክንያት ኦትርነ ጎዳ ኢየሱስ ክርስቶስ አይ ኦትራ ታምረዛ ምክንያት ኦትራ ይጋከና ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ቤተክርስቲያን ወጋን ተማርሲቲ ዱሪዘይ ሳይንተና እርሰና ካልሊቴ ጾሳይ ማዲን ደብረ ታቦር ጉሳይ ወልቀማ ዙማ አይስቀሰካ ዙማ ዘጎዳ ኢየሱስ ክርስቶስ አይ ወዳ ውርሰትሳ ጌሻ ሐዋርያታ ሄዙማ እቅሪነ ሎይትርነ ተማርስራ ወንታ ወይ ቀሰካ ሄዙማ ግድራይሳ ኢንተና እርሳዳ ጾሳይ ማዲን ቀሰካ ሃይሳ ባለዛ ምክንያት ኦትዛ ሳቴ ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ቤተክርስቲያን አዲስ አበባ አገረ ስብከት መስከ ሄዞና መድኃኔዓለም ገዳሜን ደብረ ታቦር ባሌ ወልቀማ አዋቲ ቤቲን ይሄ ቀሰካ ዳሮ ህዝብ ቤቲን ቦንቸትደስ ሃይሲ ባለዚ ቦንቸትዳይ ወያ ግዛግዲኮ ጎዳ ኢየሱስ ክርስቶስይ ሐዋራቴታ ጴጥሮሳ ቀሰካ ዮሐንሳ ያዕቆባ ወልቀማ ዙማ ካሪ ከስርነ ባናራሲ ቆትዘይታ ምስጥረኛ ግድራይታ ዳሮ ወደ አሳይ ተማርሴዝ ቃላንካ እረተስ ቀሰካ ካልዘ ሳቴ ጾሳ ከያማላነ ጾሳ ሲቆማላ ጌሻ ሙሰነ ቀሰካ ጌሻ ኤልያስ ነካ አይሳዙማን ሎሚሻ ጾሳይ ባኦትሰና ሚሻ ኡባ እርሲዳይሲ ተማርሲዳይሲ እረትዳዛ ገሻ ጴጥሮስ ሃይሳ አዝማ ወላ አይግዴ ያግዛሪኮ ጎዳው ሃይሳንዱሲ እነስ ካለው ቀሰካ ኑስ ካለው ኡባስ ካለው ከታ ከጾስ ያገሪካ ጴጥሮስ አይ አሰይዳይሲ እረትዳዛ ሄሳተዛን ቀሰካ ማልካ ጎዳይ ላሚድኒ ቀሰካ ሲንሳን ቦጽዳይሲ እረትዳዛ ኡባ ሚሻ ኦትሰናው ዳንዳይዛ ጾሳይ ሃይሳዙማን ቦሲራ ታምሬዛ ሎሚሻዛ ኢንተና አረሰና ጴጥሮሳንቲ ኦቺን ጴጥሮሳንተስ ማልካ ላምሪ ኡባሚሻ ሲንሳን ቦትሳ በስራ ጾሳይ አሳ ህይወታ ቦላኔ አሳደ አቦላ ሎሚሻ ኦትሰናስ ዳንዳይዛ ጾሳይ ሃይካ ኑነራ ዲርኔ እዚ ሎሚሻ ኦትሰና ማላ ኢዛ ሰኪያ ቆፋ ይግዶ ሃይሳባ ለዛ ምክንያት ኦትስርኔ ሃይ ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ቤተክርስቲያን አዲስ አበባ አገረ ስብከት መስከ ሄዞና መድኃኔዓለም ቤተክርስቲያን ባሌ ዶቁ ግሪ ቦንቸትዛ ሳቴ ኑኒ አዳፌ ሲቅዛ ቦንቺዛ ቀሰካ ኡባይ ሰግኖ ግድሪ ኑኒ ኡባይ ኡፋይትዛ አዋቲ ጌሻ አቡነ ሳውሮሰንቲ ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ቤተክርስቲያን ጠቅላይ ቤተ ክህነት መንበረ ፓትርያርክ ዋና ስራ አስኪያጅ ደቡብ ምዕራብ ሸዋ ሸጋሪ ከተማ ሀገረ ስብከት ሊቀ ጳጳስ መስከ ሄዞና መድኃኔዓለም ገዳም መስበላ ያላፍነ
ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተ ክርስቲያን ጌሻ ስላሴ ዩኒቨርሲቲ ቦርድ ሰብሳቤቲ ኡባ ሺሺ ዘይቲ ኡባ ሲቅ ዘይቲ ኑኒ ኡባይ አዳፈ ዳሃ ጊሪ ቀሰካ ማንቆ ጊሪ ጫናቀቲ ሳቴ ጫናቀቲ ፉቴ ቀሰካ ባቦ ፉቴ ቤተ ክርስቲያን ኢንተሳ ተዋሕዶ ናይተሳ ያ ጊሪ ኑና ሲፈተታ ኤልዛይቲ ጌሻ አዋቲ ሀባላም ቤትሪ ማጻፈኔ ኦይሳፈ ዳሮ ሎይዛ ቃላ አዋቴታን ኮሽዛ ሚሻ ኡባ ዞሪሪ ተማርሲሪ ኤቲ አዳፈ ድራ ኡፋይስሺ አሳይ ሽቅራ ድሬ ኡባይ ኡፋይሳነ ኢላሳን ኩሚሪነ ጾሳ ጋላቲደሲ ጎዳ ቦንቻ ቀሰካ ቦታ ማይሪነ ሄቦታን ኡባይ ተማጹ ጌዶ እስፈ ገድሪነ ጾሳ ዳሮ አሳይ ጋላቲደሲ ሽቅራ ድሬካ ጾሳ ቦላ ኡፋይትደሲ ጌሻ አዋታ ጌሻ አቡነ ሰሮሰንታ ጾሳይ ናጎ ኢተራ ቀሰካ ካልዲዘ ሳቴ ጾሳ ኪያ ማላነ ጾሳ ሲቆ ማላ ጌሻ አቡነ ጢሞቴዎስ ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተ ክርስቲያን ዳውሮና ኮንታ ከምባታና አላባ ጣምባሮ አገረ ስብከት ሊቀ ጳጳስነ ጌሻ ሲኖዶስ አባለቲ ኢተራ ቤትሪነ ቀሰካ ሽቅራ ደራ ቦለከ ኡፋየትሪነ አሳስካ ሃይካ ሎ ትምርት እምሪነ አይግዶ ያግዛ ግድኮ አይስ ጎዳ ኢየሱስ ክርስቶስ ባለ ወልቀማ ባለ ግድራይሳ ጌሻ አዋንተበ አቡነ ሳውሮሰን ተበ ቀሰካ ካልሪ ተማርሰዶ ዞራ እሚዶ አይግዶ ጊኮ መንቴ ኡባይ እስኖ ግዲቴ ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተ ክርስቲያን ኡባይ ኑኒ እስኖ ግሪዛ አይድኮ ኑ ሃይማኖት ሎይትሪ ናገና ያጊሪነ ማጻፈነ ኦይሳፈ ዳሮ ሎይዛ ቃላ ዞሪዳ ጌሻ አቡነ ጢሞቴዎስንታ ጾሳይ ናጎ ኢተራ ቀሰካ አዳፈ ግሪዛ ግዲኮ ጌዳማ አይሲዛ አዋቴ አጋላጋይቲ ሰንበት ትምህርት ከቻይ የቀሰካ ማባረ ካናት ኡባይ ቤትሪነ ኡፋይሳነ ኢልሳን ኩሚዳ ጌሻ አዋታ ኡባታካ ጌሻ አቡነ ሳውሮሰን ተፈ ዶምሪ ሰሎ ጾሳይ ናጎ ኡባካ ቀሰካ ጾሳይ ናገና ማላ ኢዛስ ከያቆፋይ ግዶ አይሰራ ቀሰካ ኢንትና ያጋዳ አው ኦፈናው ኮያድና ያግዛ ግድኮ ጋሞ አርባ ምንጭ እካዳ እፈናው ኮያድስ ጋሞ አርባ ምንጭ ደንጽሳ ሳቴ ጌሻ አቡነ ኤልያስንቲ ረቴት ጌሻ አቡነ ኤልያስንቲ ዋኤ ያግዛ ግድኮ አዳፈ ኑኒ ሎይትሪስ ሳቴ ሎይትሪ ጼልዘ ሳቴ ቄሴ ባንዳሳን ቄሴ ዳቁኔ ባንዳሳን ዳቁኔ ቶራ ገከናው ሀመትርነ ገጠረ ቢርነ ቤተ ክርስቲያን ከሲዶ ተማርሲዶ ዲዛ አዋቲ አማና አይብ ቡላግዳ ናግተ ያጊርነ ኡባ ወደ ሎኪታ ተዋሕዶ አሳስ ገቲዶ ዲዛይቲ ቤትን ቀሰካ ጾሳ ኪያ ማላነ ጾሳ ሲቆ ማላ አርባ ምንጭ ደብረ ኢዮኦሬ ጌሻ ሩፋኤል ቤተ ክርስቲያን አርባ ምንጭ ዙራን ዲዛ አሳይ ኡባይ ቤቲን ወልቀማ ባለ ቦንቸት ደሲ ወልቀማ ባለ ቀሰካ ቦንቸትዛ ቦታን ወስትሮ ያግዛ ግድኮ ተማርሲዶ እርትዛይቲ አዞሪዶ እርትዛይቲ አመና አይፍ ቡላግዳ ናግተ ያጊር ኡባ ወደ ሎኪታ ኪቲዶ ዲዛ ጌሻ አቡነ ኤልያስንቲ ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተ ክርስቲያን ጋሞና አካባቢ ጎፋና ባስከቶ ሀገረ ስብከት ሊቀ ጳጳስነ ጌሻ ሲኖዶስ አባለቲ ቤትሪነ ወስትሮ ያግዛ ግድኮ ማጻፈነ ኦይሳፈ ዳሮ ሎይዛ ቃላ ዞሪሪ ተማርሲዲ አንቂዲ ኡባይካ ምነቴ አማናን እቂቴ ያጊርነ ሎይትሪ ተማርሲዳ ኤቲ ተማርሲ ሳቴ አርባ ምንጭ ሄራፔ ወይ ዙራፔ ሽቅራ ደሬ ኢልሳነ ኡፋይሳን ኩሚሪ ደብረ ታቦሬ ቦንቾይ ደብረ ታቦሬ ባሌ ኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተ ክርስቲያን አማኖ ወጋን ጎዳ ኢየሱስ ክርስቶስ ቦንቺዛ ባለታፔ ኡዱፉናታፔ ሃይሲ ኢሳዴነ ወልቀማ ባለዛ ደነ ያጊርነ ኢትዮጵያ አሳይ ኦርቶዶክስ አሳይ ዲዛ ሄራን ኤራን ኡባይ ኡፋይቲዛ ባለዛ ግድራ ሰበደንራዛ ጌሻ አቡነ ኤልያስንቲ ቤትሪ ተማሪሲን ዳሮ አሳቲ ኡፋይቲዳ ጌሻ ኑዋዋታ ጌሻ አቡነ ኤልያስንታ ሰሎ ጾሳይ ናጎ ኤቀሰካ ኤታ ቦሎ ኡፋይቲ ዶዲዛ ደረዛካ ጾሳይ ናጎ ኑና ኡባካ ጾሳይ ናጊር ኑኒ ዶሲዛ ኑኒ ሲቂዛ ሰሎ ኬታ ኑኒ ኡባይ ሲበ ደማረተና ማላ ሲቀተና ማላ ጾሳ አንጆይነ ማራሚ ጋነተሳይ ኑጴ ኡባፈ አኮፎ ጾሳይ ማዲን አይካ ኢንተና ያን አካ ወሰና ወይ ቀሰካ ያ እሱ ሚከታ እርሰናው አይካ ኮያዲሲ ካልዘ ሳቴ ወላይታ አገረ ስብከቴን አይቀሰካ ወልቀማ ሜሻ አይካ ደብረ ታቦሬ ባሌ ቦንቸትራይሳ እርሰናው ኮያዲሲ
nuni ubbay siiqiza bonchiza aawati addafe gidiza gidikko ubba wodekka geeshsha aawati nuna boncheethi nunikka eeta bonchoossi nunikka eeta azaza ekkoossi gidoppe atti inte sayka erisada aygana ukkoyadina yaagiza gidikko wolayta agresifkete otana debre xihoone geeshsha maarami beete kirstaane ayka debre taabore baale wolqama dere shiiqin bonchettides daro dere wolqama dere shiiqin otana marami addafe daro asay shiiqin beettiri qasseka issino gidiri ufayettirne sabake zammare wolayta zuuran diza asay ubbay qeesay daaqonay mule beetti baale addafe gidiza gidikko zilayta sabeka halaytage bicha yaageetettirne ani dhoqqan bonchettidayssa xoossa ubbayka galatidayssa intana eresaysi xoossas galataynne bonchoy gido Sera gidisa saate xoossa kiya malanne xoossa siiqo mala shiiqira sabaaketan timirte wongele imettin qasseka daro miishay oosettin zorey imettin samba timirte keeththay yaaradaawe wore baasissin kaanate qeesetikka yaaradaawaara sisiri ani macarashan qasseka wostiro yaagiza gidikko nuni siiqiza bonchiza adda nuni loythiri bonchiza aawati ubbay nuni dosizayti ubbay nuni siiqizayti wostiro yaagizadikko xoossa kiya melake salame bokkicha enganti wolayta agresifketesi qasse waanna siraskajeti haasayido lo'izayti zorido lo'izayti zammarizayti sabakira sabakizayti qasseka qeesetara qaddasizayti Itophiya Ortodokse Tewaahdo Beete Kirstaane gudday dendiza saate gammotho dendirinne ortodokse ko nuni yaagirinne nuna ubba ufaysizayti melake salame qeese bokkicha enganti macarashan way qasseka wursetsan wostiro yaagizadikko oysafenne maatsafe daro lo'iza qaala zoridi qasseka wolayta asa ubba ufaysiri ortodokse dizason ubbason bonchettidayssa erite yaagiri shiiqira dere qasseka ufayettana mala ooththiri aawatetha zore immiri tamarisidi simmida hayse qasseka nuna Itophiya Ortodokse Tewaahdo Beete Kirstaane asa ubbaka ufaysesi xoossa ufaysay intefenne taapenne akkofo xoossi maaddin hay qasseka nuni oratha laythaka nagido dessi oratha laythaka gakkido dessi hisan qasseka oratha laythaka dumma dummaba oratha laythaka kanawka dumma dummaba intenera ehiri gaggido daana haysafe dendidazan xoossa soroy intenera qasseka Tewaahdo asa ubbara daana mala xoossa sekiya qofa gido inteka inte dizaso minniri inte haymanoto ayfe bulogida naagana mala intena Itophiya Ortodokse Tewaahdo Beete Kirstaane tamaarso wogan issino gidiri intena ersoosi xoossa aya maarama qasseka makara maatsizara maaloosa maaddizara nunara ubbara daana mala xoossa sekiya qofa gido yaagaadda qasseka wursethan aygana koyadina yaagiza gidikko ubbayka minnite inte ammanan eqqite inte dizason iita ooththiza asa zorite qasseka kinata asay bonchana mala Beete Kirstaana asay bonchana mala oyettiza asay giigana mala wordofe asay simmana mala oratha laythan qasseka oratha asi gidirinne nagarappe iitappe simmidinne oratha asi gidirinne oratha laytha ekkana mala inte dizason ubba asaka inte eriza qaalan zorite yaagaadda Itophiya Ortodokse Tewaahdo Beete Kirstaane tamaarso wogan ersaysi xoossi maaddiza gidikko qasseka hayi nuni saamintan dumma baara gaaggana yaagaadda qasse hachi taani giigisara ekkara ehidayssa giigadissi hayssa qasseka giigisara ekkara ehiday taana astamaare sabaake Dabbebe Dangaro danqa geetettassi taanara qasseka qaraxan ixettonta ufayido gam'iday nuni siiqiza bonchiza nu isha taariku beqqele issino gidiri giigidessi xoossa saroy intenera taanara derara Itophiyaara Ortodokse Tewaahdo asaara daana mala izassi kiya qofay gido yaagaadda hayssara mule miisha giigadissi tamaarsidi zoridi hanqidi ubba miisha hayssa giigisira xoossas galataynne bonchoy gido nu qaalaara nuni tamaarana mala qasseka ooththida xoossay salaannes ufayettidayssa gido Itophiya Ortodokse Tewaahdo Beete Kirstaane iyootisi afaan Oromo televizhiney hayssa intesi maatsaafenne oysaafenne daro lo'iza qaala dumma qaalaara asay ba qaalaara tamaarana mala ooththido dizayssa intena siiqon saron ersaysi xoossa saroy intenera taanara daana mala iza sekiya qofa gido xoossi immo